Ydy. Dwi mor istredig ar y beic. Dwi gymaint allan o'n hardd cyfforddus i. Ond fe, os dwi am fod yn Ironman, mae rhaid i mi wthio'n ffiniau. A fel maen nhw'n dweud, ymarfer yn galed, rasio'n rwydd. Ydw, dwi wedi penderfynu wneud Ironman a dwi am fynd amdani a trial yng ngorau glas. Ond dim jyst unrhyw ras fydd hon. Ironman Cymru yn Ninbych y Pysgod, sef un o'r rasus anoddau yn y byd. Pam bo fi'n neud y pethau yma? Mae lot yn gofyn hynny i mi. Wel, dyma'r bywyd dwi wedi ddewis. Y bywyd o chwilio'r antur nesa, yr her nesa, gwthio fy hun tu hwnt i ble dwi'n gyfforddus. A chymryd risg. Dwi hefyd yn angerddol wrth chwifio baner menywod, yn arbennig mewn rasus eithafol. Ni fenywod yn gallu gwneud y pethau rhyfedda o gael y cyfle a'r hyder i fynd amdani. Eleni, dwi am rannu fy siwrne Ironman i dechrau o fenywod arbennig. Pob un yn jyglo bywyd, jyglo gwaith, jyglo teulu, ac yn aberthu oriau wrth ymarfer a pharatoi ar gyfer her epic y ras eiconig yma. Dwi hefyd, fel mam fy hun, eisiau ysbrydoli gwilym. Eisiau herio'r meddylfryd mae ond y bobl mwyaf dawnus, mwyaf talentog, sy'n gallu gwneud y pethau mwyaf anghredadwy. Dyw hynny ddim yn wir. Os ych chi'n gweithio'n galed, mae pobl fel fi yn gallu gwireddu breuddwydion. A dwi'n mhell o fod yn arbennig. Wel, fel pawb arall fan hyn yn Ninbych y Pysgod, dwi'n nerfus iawn. Ond mae'r nerfau heddi yn hollol wahanol i'r nerfau dwi wedi profi yn y gorffennol, achos dwi'n cerdded mewn i'r anwybod. Sim syniad y fi beth i ddisgwyl. Wedi profi y ras yma fel cyflwynydd a wedi gweld yr awyrgylch, ond tro yma byddai'n profi fe o'r ochr arall. Ar hyn o bryd, ni gyd yn cerdded lawr tuag at y môr, a mae fel rhyw fath o pared yn digwydd, lle mae bron i 2,000 o athletwyr yn cerdded gyda'i gilydd tuag at y traeth yn barod ar gyfer cychwyn Ironman Cymru. This is Ironman Wales. Fi newydd weld y môr am y tro cyntaf. Nawr fi'n teimlo nerfus. Ni'n dathlu ras yn 10 mlwydd oed eleni, felly mi fydd na awyrgylch arbennig yn perthyn iddi. Felly mae rhaid fi fwynhau ar achlysur. A mae gwylio mas ar y ffordd, a dwi eisiau profi iddo fe bod mam yn gallu gwneud Ironman. Wel, mae yna bron i 2,000 o athletwyr wedi dod yma i herio'u hunan, a mae yna filoedd hefyd wedi dod yma i gefnogi. Ac ar doriad gwawr, wel, mae'r amodau yn anodd iawn. Y môr yn eitha tymheslog, dim syndod fod na wyneba pryderus cyn paratoi i fynd i mewn i'r heli. O ran yr athletwyr proffesiynol, dim ras i'r merched, dim ond i'r dynion, ac un sy'n gobeithio creu argraff ydy Andrew Horsfield Turner o Abertawe.
It was my first ever Ironman I did back in 2019 as an amateur, and that day was just absolutely epic. I was fortunate enough to gain my pro licence beginning of 2021, and then as soon as it was a pro race this year, I had to be here. If I have the perfect race, definitely podium is what I'm here for. If I'm in a shout for the win, you know, I'd definitely be fighting for it. Ond y ffefryn clir heb os ydy Joe Skipper o Norwich. I'm probably in the best form I've ever been in. If I'm honest, I'd like to win it. I'd like to get the bike course record, and I'd like to get the run course record and the overall course record. Like, that's what I want to do, really. Joe Skipper yn swnio'n ddigon hyderus. Ac am 5 munud i 7 y bora, mae'r athletwyr proffesiynol yn barod amdani. Mewn i'r dŵr â nhw, llond dwrn ohonyn nhw. A dyma'r her sy'n wynebu pob un o'r athletwyr heddiw. Nofio'n bron i 2 filltir a hanner, beicio 180 km ac yna i orffan marathon. Ac o'n i'n sôn bod yr amodau yn y môr yn anodd iawn, ond yr athletwyr proffesiynol i weld yn ymdopi yn weddol. Ac Andrew Horsfall-Turner, mae o eisoes wedi agor chydig o fwlch ac mae o yn nofiwr cry. Try and lead from the front, use my strength, so swim hard, try and get a lead over some of like the other contenders. Controversy, I hope the waves pick up and the chop picks up, because that sort of plays to my favours. Wel, mae'r amgylchiadau felly yn ffafrio Andrew Horsfall-Turner, ac mae o wedi gwneud hyn yr oedd o wedi fwriadu i wneud wrth i'r athletwyr amateur baratoi i ddechrau yr her. Chydig funudau sydd i fynd nawr cyn i'r ras gychwyn, a mae'r awyrgylch yn drydanol fan hyn. Pawb yn edrych mlaen, pawb yn nerfus, mae'r adrenalin yn bwmpo, a mae'n amser fynd ymlaen i nawr. Fi oer i droi nôl. Ia, pob un a'i nod, pob un a'i uchelgais, a phob un wedi dod yma i wthio'i hunan hyd at yr eitha. Ironman Cymru wedi dechrau i'r athletwyr amateur wrth iddyn nhw bentyrru i fewn i'r môr, a dyna chi olygfa. Yr hetia pinc neu gyd yn rhoi rhyw fath o syniad i chi o faint o gystadleuwyr sydd wedi dod yma heddiw. Traeth y gogledd yn nimbych y pysgod. Un o'r lleoliadau eiconic y byd chwaraeon yng Nghymru, a'r Ironman sy'n cael ei ystyried fel un o'r rhai mwyaf heriol yn y byd. Y Cymro Andrew Horsfall-Turner yn dod i ddiwedd y cylch cynta yn y cymal cynta. Fo fydd y cynta cael ei draed ar y tywod, ac amser rhyfeddol o 22 munud 38 eiliad. Rhyw gipolwg sydyn yn ôl i weld faint o fantais sydd ganddo fo. Yr Aussie exit yma nhw'n ei alw fo, a mae o'n nôl i fewn i'r dŵr ar gyfer yr ail gylch. Ac yn edrych yn ddigon cyffyrddus ymysg y tonna. A dyma'r criw sy'n ei ddilyn o gan eu plith nhw. Mae Joe Skipper yn cwblhau'r cylch cyntaf mewn 26 munud, felly mae gan y gŵr yma Andrew Horsfall-Turner dipyn o fantais, a dyna'r clwstwr bychan sydd yn ei ddilyn o. A dyma'r ferch cyntaf i gwblhau y cylch cyntaf, ac ar gweitha'r amodau, drychwch ar yr amser yna. 26 munud 38 eiliad. Ac mae hi yn gwerthfawrogi y gefnogaeth, yn chwifio ei breichiau yn yr awyr, yn wen o glist i glist ar ddechrau'r ail gylch. Yn amlwg, mae hi wedi dod yma i fwynhau hun. We've come down every year to watch since we moved to Swansea about 6 years ago, and it's just such a fantastic atmosphere down here.
Tenby's a special place for us. You know, I've raced here long course weekend, and the people just make it, seeing so many friendly faces on the course and people out sporting in front of their houses, it's just something very special about Tenby. The race plan is just to go and have fun, race with a smile on my face. I've said to my friends, if I'm not smiling, then you need to do something about it. I'm literally here just to have a good time and to tick it off my bucket list and race with a smile. Ia, Hannah Mundy yn wyneb cyfarwydd yng nghyfres Triathlon Cymru. Yr cystadleuwyr amateur yn dod i ddiwedd y cylch cyntaf, ond yn eu plith nhw'n yr het gwyrdd yna. Andrew Horsfeld-Turner ydy hwnnw. Mae o wedi gorffan y cymal cyntaf ac mae o wedi gwneud hynny mewn 44 munud a 29 eiliad. Mae o bellach ar y ffordd i'r ardal bontio, ond mae ganddo fo rhyw 3/4 milltir o leia i redeg cyn cyrraedd yno. Dyna pam mae o'n gwisgo y trainers am ei draed. Fo sy'n arwain y ffordd yn y ras i'r dynion proffesiynol. Joe Skipper allan o'r dŵr, 49 munud 39 eiliad. Mae o rhyw 5 munud a 10 eiliad y tu ôl i'r gŵr yma. Andrew Horsfeld-Turner, ond mae o'n gwybod fod Joe Skipper yn feiciwr cry. Felly mi fydd rhaid i Horsfeld-Turner wneud yn fawr o'r mantais sydd ganddo fo. 180 kilometr yn yr ail gymal. Dyna'r her i'r holl athletwyr. Wel, wrth i'r athletwyr elit gychwyn ar yr ail gymal, mae yna filoedd dal yn y dŵr ac yn eu plith nhw, yma Lowry Morgan. Is yw wedi cael y tap yn y ding cyntaf. Andrewista from Croatia, having completed the top one on us. O, mae'n anofiach yn eisiau roi lan. A nôl mewn nawr. Am yr ail rownd. Ia, nôl i fewn i'r môr ar gyfer yr ail gylch yn y cymal cyntaf. Ac mae o'n brofiad emosiynol i sawl un. I gael dod yma i gystadlu yn y ras ryfeddol yma. Ironman Cymru, camp i'r dewr a dim ond y dewr. Andrew Horsfeld-Turner yn arwain y ras i'r dynion proffesiynol. A dyna chi y ffefryn Joe Skipper sydd hefyd ar gefn i feic. Fel yn wir y mae Hannah Mundy, 180 kilometr yn yr ail gymal. Ac fe ddaru Hannah fwynhau'r croeso gafodd hi ar ôl dod allan o'r dŵr. That was epic. I was in tears coming down to T1. I thought it would be good, but I did not expect to get blown away like that. Oh, that's a once-in-a-lifetime experience. Ia, profiad unigryw iawn a Hannah Mundy yn profi'r wefr yna am y tro cyntaf. Fel yn wir, y mae nifer fawr o'r cystadleuwyr sydd wedi dod i ddimbych y pysgod. Gan gynnwys un o'r merched y byddwn ni'n cadw llygad arni hi yn ystod y ras, Sarah Thomas o Sir Benfro. Dwi dal ddim yn gallu credu bod fi'n mynd i wneud e, achos dwi ddim athlet wraig, ond i feddwl bod fi'n mynd i fod yn rhan o peth mor fawr. Mae'n dod y dagrau i fi, mae rhaid i fi ddweud, achos dwi just, ffeili credu'r peth.
Yn ystod y flwyddyn dwytha, mae Sarah wedi bod yn codi arian at achos sy'n agos iawn at ei chalon. Bu farw Bel yn 10 mlwydd oed tra'n aros am draws blaniad yr ysgyfaint, ac mae Sarah a theulu Bel wedi bod yn codi ymwybyddiaeth gydag elusen Bel Stori ers hynny. Pan dwi'n teimlo'n isel, y Bel fath o ferch fynd i roi hwb i chi a gwythio chi, a dyna beth dwi'n teimlo dar teulu hefyd. Maen nhw gyd tu ôl i fi. A fel cymaint o athletwyr eraill, mae Sarah wedi gorfod cynnal ei diddordeb a'i brwdfrydedd ar ôl i'r ras gael ei ochirio ddwywaith ers 2020. Mae'r trydydd flwyddyn yma wedi bod yn reit anodd. Pan clywes i bod e ddim mynd i ddigwydd, eisiau pisies a es i'n dost wedyn am bod i 2 fis. A wedyn trio cael y meddwl nôl mewn i bopeth a mynd amdani eto. Fel wedodd Lowri wrthai, os ydych chi'n gallu meddwl yn gryf, mae corff mynd i wneud e hefyd. Mae mwy o ferched mynd i gystadlu eleni na erioed, sy'n peth really gret. Mae'n really dda i gael merched i gyd i siarad â'n gilydd, cefnogi gilydd. Mae wedi bod yn anodd, ond gyda teulu tu ôl fi a tîm Bel hefyd, dwi jyst mynd i fynd amdani a beth sy'n digwydd, sy'n mynd i ddigwydd. Sarah yn nofroig cry iawn bellach ar gefn ei beic ar ddechrau yr ail gymal yn y cyfamser. Mae yna nifer fawr o athletwyr eraill yn gadael y dŵr ac yn eu plith nhw yma Lowri. Dyna ddafia. Ni wedi gofyn am gymod, tair gwaith yn yr 20 munud cynta. Hwn eisiau rhoi lan. A ni bron yn rhoi lan. A wedyn ti wrth fi hun, rhaid. 20 munud ydych hun. 20 munud. I weld os fi lli cael y rhythm. Dath y rhythm wedyn, ond nes i mwynhau. Just diffyg profiad. Yr unig beth yn cadw fi fynd yw gwylym. Os wedi gweld y to. Ie, gwylym ydi mab Lowri, ond wrth gwrs, mae'n anodd iawn nabod unrhyw un ymhlith yr 20,000 o gefnogwyr sydd wedi heidio i ddimbych y pysgod i greu awyrgylch mor unigryw. Tir sych o'r diwedd. A mae'n rhaid deud fod y gefnogaeth nid yn unig yn ysbrydoli, ond yn codi gwên hefyd. Andrew Horsfield-Turner yn arwain ar ffordd yn ras y dynion proffesiynol ac yn edrych yn esmwyth iawn ar gefn beic. Really rough. Like, couldn't see much and swallowed a lot of water. Hardest swim I've done in an Ironman. Ac un o goreuon y byd, mae hynna yn deud y cyfan. Ie, skipper yn dipyn o gymeriad hefyd. A'i nod o ydy dal y gŵr yma, Andrew Horsfield-Turner, sy'n dechrau ar y ddringfa allan o Freshwater West. Maen nhw tua ryw 20 milltir i'r gorllewin o ddimbych y pysgod. Hanna Myndy, bawd i fyny, bob dim yn iawn hyd yn hyn. Wel, fe gawson ni flas yn gynharach o'r math o gefnogaeth oedd ar gael yn nimbych y pysgod. Ond mae'r cefnogwyr wedi bod yn amlwg hefyd ym mhob un o'r trefi a'r pentrefi ar hyd y daith. Mae Sir Benfro gyfan wedi cofleidio'r digwyddiad. Wedyn iawn, nes troi yn angl, a nawr, na geidio yw gwynt i gyd. So, canolbwyntio
cadw at y rifau ac croes i'r bysedd. Ni wedi gwneud bron 15 milltir. Mae'r coesau wedi blino'n barod. Mae'r glaw yn dechrau dod, felly mae'r amodau yn mynd i weithygu. Fi'n credu bod jyst angen i fi gadw ffocws. Yn redig ar yr hewl, mae'n gallu mynd yn llithrig o gwmpas fan hyn. Lowri, wrth gwrs, yn cystadlu yn yr Ironman am y tro cyntaf, ond un arall o'r merched yn ei dilyn, Jane Arnold, yn cystadlu am y 10fed tro. Glad to get out of the swim. It was a really choppy swim, so glad to be on the bike. Long way to go yet, though. A mae eleni yn garreg filltir go nodedig i Jane a'i chriw dethol. We've been trying to sort of arrange on social media to get the 10 of us together, so brilliant. Nice to see people, and obviously nice to come back to Tenby, because it's my second home without a doubt. Roedd y ras cyntaf nôl yn 2011, a mae Jane a'i gŵr Paul wedi gwneud pob un. The 10 of us who've done it, it's almost like who's going to blink first. None of us want to be the first one to drop out, so I think that just makes us come back year on year. Every year you say, no, I'm not going to do it next year, and then every year you say, oh, OK, one more year. That's a photo to keep for me. Paul, and my husband, is in that photo, so extra special for me. It just gets better and better every year. The crowds, the people, it's just an incredibly special place to race. Saundersfoot Hill, probably in the early days, was a lot harder than it is now. Now there are so many crowds on it, you literally float up it. You forget that you haven't changed gear, you forget that your heart rate's through the roof. Absolutely brilliant. The crowd really lifts you. A'r dynion proffesiynol yn dringo allt Saundersfoot am y tro cyntaf. Ydyn maen nhw'n gorfod dringo hon ddwywaith. Andrew Horsfall-Turner, dal ar y blaen ac yn gweithio'n galed. A dyma i chi yr Almaenwr Boris Stein. A'r si ar led ar y cwrs ydy fod Joe Skipper y ffefryn wedi cael problemau efo'i feic. Felly falle nad ydri Horsfall-Turner yn gwybod hynny ar hyn o bryd, ond mae gofyn iddo fo roed I droed ar y sbardun. I've been on the other side of the barriers there supporting, so to have people cheering my name and be coming up that hill, it's going to be amazing. Ac yn profi'r wefr o ddringo all Saundersfoot am y tro cyntaf, mae'n arall o'r merched da ni'n ei dilyn, Ffion Keynes, sy'n 5 ar 20 mlwydd oed o Brynaman. Oedd Tembi'n just goffo bod yn un cyntaf, just goffod tyfu lan yn dod mynd in, a just goffo bod yn un cyntaf. Dechreuais hyfforddi gyda dad yn ystod y cyfnod clo cyntaf, a mae wedi troi mas ni dau yn neud yr un Ironman cyntaf gyda'n gilydd, so mae'n gret, Yn y ddau yn ni yn competitive iawn. Fi'n gloiach yn enofio, a byddai'n dyle fi lan ar y beic. Fi'n poeni am y run, ond ti'n beth, mae pawb yn mynd I bod mas na, a mae'n mynd I bod yn ardderchor, fi'n credu, fi'n rili edrych ymlaen. The swim yn symud OK, ti'n bach yn choppy, ond fi'n hapus gyda'r amser. Mae'r beic yn mynd yn iawn, going good so far. Ffion yn mynd yn dda iawn, felly hefyd Jane Arnold a Sarah Thomas. Ond yn anffodus, nid felly Lowri. Dwi'n teimlo fel bod dim byd i'r tanc heddi. Mae'r coesau wedi blino. Mae'n fod yn ras feddyliol. Mae'n fwy na ras gorfforol I fi. Coesau'n sgrechian. So sa'n gwybod siwnt fi nhw yn mynd lan fan hyn.
pen lawr. Andrew Horsfall-Turner yn gorffen yr ail gymal mewn 4 awr, 49 munud 37. Fo fydd y cyntaf i gychwyn ar y marathon. Chain got in knot and knot. We'd take the chain completely apart eventually when assistance comes. But lost about 15 minutes. Felly os ydy Joe Skipper am ennill heddiw, mae'n rhaid iddo fo fynd amdani. A mae'r gŵr yma di mynd amdani Boris Stein, yr amser cyflyma'r gefn beic, 4 awr, 46 munud ac 20 eiliad. Skipper yn cyrraedd yr ardal bontio a mae o dros 1/4 awr ar ei hôl i. Brwydr fydd hi rhwng y tri yma yn ras y dynion proffesiynol, ac o ran y merched, mae hi'n frwydr i gyrraedd y llinell derfyn. Ironman Cymru, y digwyddiad chwaraeon torfol mwyaf eiconig yng Nghymru. Y cystadleuwyr wrth gwrs wedi dod yma i wthio'u hunan hyd at yr eitha. Ac mae yna ddigon o gefnogaeth i'w hannog nhw mlaen. A Lowry yn cychwyn ei thaith i fyny allt Saundersfoot am y tro cyntaf. Yn profi'r wefr a'r boen. O, mae rhaid fi wneud fe eto. Mae rhaid fi gyfadde. Mae'n torri'n alon i feddwl bod fi fynd rown fyr hyn. Am yr eildro. Sa'n gwybod siwr fi'n wneud e. Diolch, thank you. O, mae'r gefnogaeth yn gret. Weithiau fi eisiau cerdded, ond ti'n gwybod bod rhywun mynd i fod rownd y gornel yn cefnogi sy'n cadw ti fynd. Mae'n golygu lot i fi. Ia'r gefnogaeth ar ben all Saundersfoot yn drydanol, ond nôl yn nimbych y pysgod, yr athletwyr elit ar y cymal ola. Y marathon sy'n cynnwys 4 cylch o gwmpas y dre hynafol. A'r gŵr sydd wedi bod yn arwain y ffordd o'r cychwyn cyntaf, Andrew Horsfall-Turner, ond yn edrych yn flaenedig iawn ac yn wir. Mae Boris Stein, yr Almaenwr, ar fin mynd heibio iddo fo. Stein yn edrych yn fwy cyffyrddus o lawer ac mae Horsfall-Turner yn dioddau. A dyma chi foi sy'n ysgafn i droed Joe Skipper. Mi oedd o dros 1/4 awr ar ei hôl i ar ddiwedd y cymal beicio. A mae Skipper yn cysgodi Horsfall-Turner. Y gŵr o Norwich yn bras gamu i'r ail safle. A dyma Hannah Mundy yn gadael yr ardal bontio ar gyfer y cymal ola. I'm just taking the first lap super easy. Just tippy-toeing along. I can try and keep smiling and keep going. Andrew Horsfall-Turner yn diodda. A dyna hefyd ydy hanes Lowry Morgan. A dyma y ferch ola da ni yn ei dilyn yn yr Ironman eleni. Aelod o glwb trai gogs, Geri Angharad Evans. Mae o hyd i bod yn rhywbeth o'n i byth yn meddwl fyswn i'n gallu gwneud. Mae gas gen i bysgod, llam dioddaf pysgod. A dwi'n ffeindio'n hyn yn cymryd rhan mewn Ironman tempi. Nuts.
mae'r gŵr mae o yn cymryd rhan. Da ni'n dall beth mae'r un a'r llall yn mynd drwad. Da ni wedi bod yn codi am 5 o'r bore i wneud sesiynau cyn mynd i gwaith, ond mae'r kids wedi bod yn ffantastig. Mae un wedi dysgu sut i goginio, so mae hynny'n help. Os o'n i'n gallu dod mewn 15 awr, 1 ar 15 awr, sy'n ni wrth y modd, ond isio gorffen, dyna beth dwi eisiau gwneud. Dwi'n meddwl bod hi'n special i rywun Gymraeg, yn dydy'r Ironman Cymru. Ladies and gentlemen, now the national anthem of Wales. Dwi'n edrych ymlaen i glywed hen wlad yn ada lawr ar y traeth. Dwi'n meddwl bod hynny'n ffantastig. A dwi ond am wneud un. Dwi'n meddwl, does gen i mynd arall yno fi, felly hwn oedd yn gorau bod. Wel, Geri wedi penderfynu cystadlu yn yr Ironman anoddaf 1. A mae'r tywydd bellach wedi troi i'w gwneud ti'n anoddach fyth. Mae'r diwedd yn agosau. Dwi'n edrych mlaen. Jyst yn gobeithio bod fi'n cyrraedd na un darn. Mae'r ffordd yn slick nawr. A fi'n lib. Just a little bit short of 100 miles, so not too far to go now. So just dig in and get off this bike. Cyn wneud e. Boris Stein, y fo sy'n arwain ras y dynion i'r athletwyr proffesiynol, ond mae Joe Skipper yn edrych yn ysgam droed, yn edrych yn gyffyrddus, ac mae o wedi cau'r bwlch ar yr Almaenwr. Joe Skipper felly yn edrych yn hynod o gyffyrddus, ac mae o wedi gwneud yn rhyfeddol o ystyried fod o dros chwarter awr ar ei holi ar ddiwedd y cymal beicio. Mae'r Almaenwr Boris Stein, mae'n siŵr gen i yn gorfod bodloni ar yr ail safle bellach. Wel, yn ôd i Joe Skipper oedd dod yma i ennill yr Ironman. Mae hynny o fewn i gyrraedd o. Wel, fe ddaren ni glywed gan Ffion Keynes o Frynaman fod popeth yn mynd yn dda ar y beic, a mae wedi cwblhau'r ail gymal mewn 6 awr, 46 munud a 54 eiliad. Lowri yn ôl yn y cyfrwy, ac mae hi yn brwydro yn erbyn y glaw fel yn wir y mae Geri Angharad Evans. Wel, nôl yn umbych y pysgod, ac mae Joe Skipper wedi gwneud yn rhyfeddol. Chwarter awr ar ei holi, ond yn cwblhau y marathon mewn 2 awr, 37 munud a 25 eiliad. The bike was going really well, then I had a mechanical, lost 22 minutes. Thankfully it turned out well in the end, and I managed to have a really good day. Crossed the line in first, managed to slay the dragon. A'r Almaenwr Boris Stein sydd yn mynd ar ail wobr. Ac ar ôl bod ar y blaen hyd at y cymal ola, mae Andrew Horsful-Turner o Gymru yn gorffen yn 5 ac yn cwblhau'r cyfan mewn llai nag 9 awr. I definitely did it the hard way again. I kind of expected to be caught on the bike, and I never was. The run was just a battle of cramps. I'd love to come back and try and win this race. I kind of feel like I put myself in the position to do it. I've just got to find out the run legs at the end. Ennill oedd yn ôd, a Joe Skipper ydi pencampwr Ironman am eleni. Yn edrych ar rein yn rein y marathon. Fi jyst yn credu bod wedi 16 milltir ar hugain nawr. Sa'n gwybod sut fi'n ei wneud milltir ar ôl. Fi'n mor falch i weld hwnna.
O'r diwedd, mae'r cymal beicio wedi dod i ben i Lowri. Mae hi wedi gwthio ei hun hyd at yr eitha. Un cymal arall sydd i fynd. Mae Sarah wedi brwydro'n galed. Mae Geri o glwb Gogs wedi brwydro'n galed hefyd. Ond a fydd anogaeth y dorf yn ddigon i'w cario nhw dros y llinell derfyn. Ar ôl cwblhau'r cymala nofio a beicio, mae'r athletwyr i gyd bellach ar y cymal ola, y marathon. A mae'r gefnogaeth yr un mor frwdfrydig a mae o wedi bod drwy gydol y dydd. A mae'r merched a ni wedi bod yn ei dilyn, Jane Arnold, Sarah Thomas a Geri Angharad Evans, dal i wthio ymlaen. Ond mae Lowri yn cael un anodd iawn. Fi'n stryglo gyda y coesau. Maen nhw'n drwm iawn. A fi hefyd yn stryglo gyda symptom fi. Maen nhw'n dechrau gwella. Ond y coesau, maen nhw'n drwm. So, dwi'n jyst mynd i gerdded. Dwi'n mynd i jyst rhoi un trwd ar ôl y llall. Os fi'n ffili redeg, mae gerdded. Os fi'n ffili cerdded, mae gropian. A newid siarad y dad. A fe wedi dweud, jyst sy'n ots beth yw dy speed di. Jyst cadw rhoi un trwd o flaen y llall. Dwi yn siomedig, achos fi'n gwybod bod fi'n gallu neud e. Cam wrth gam, mae'r llinell derfyn yn agosau i Hannah Munday. Ond y ferch sy'n mynd i gyrraedd yno gynta ydy Hannah Saich. Y ferch gynta i groesi'r llinell derfyn mewn 10 awr, 47 munud a 38 eiliad. Hannah Munday yn dringo'r allt ola. Y llinell derfyn o fewn cyrraedd. A mae hi'n gorffan yn drydydd a gwen lydan ar ei gwynebu. I came here just to experience Tembi, see what it was all about, and to get that kind of result is, it's just the icing on the cake, really. I couldn't share the podium with two nicer girls. Hannah's a good friend of mine, so I'm so happy for her. She really deserves it. Coming out of that swim, I think I just ran with my hand over my mouth like that, with tears coming down. They were like 10 deep or something. I knew it would be good, but I didn't think it would be anywhere near that. It was, out of this world. Tembi's always got a special place in my heart, but even more so now. Ag wrth gwrs, nid Hannah ydy'r unig un i brofi'r wefr o groesi'r llinell derfyn ar y certid coch. Tipyn o brofiad. Oedd e'n dwff. Y peth yn oedda fi byth wedi wneud. Sa'n i'n cofio lot o'r ras i fod o ddys. Oedd e'n brofiad arbennig o dda. Dwi'n meddwl lot o geiriau, i fod yn onest. O fi moyn dan 12 hours, 11:58, so dwi'n ecstatic. Dwi'n credu fe. Sy'n mas ble wych yw pobl yn gweiddi a mae wedi bod yn tipyn o ddwrnod, fi'n hapus iawn i benni. Mae'r medal da fi nawr, am byth. A'r emosiwn yn amlwg ar wyneb yr rhai sydd wedi gwireddu breuddwyd. Ac un arall i gyflawni hynny ydy Ffion Keynes o Frynaman. Y ferch 25 mlwydd oed yn cwblhau'r cyfan mewn 12 awr, 48 munud a 10 eiliad. Oedd e'n galed. I'm so proud. Fel 2 mlynedd o gweithio'n galed a Ironman nawr. Awesome. Ac yn hufen ar y cyfan, mae di curo'i thad. Mae ddim wedi gorffen eto.
Bydde wedi dechrau rôl fi, so sa'n gwybod eto, ond fingers crossed. Mae cwblhau yr Ironman wedi bod yn brofiad gorfoleddus i bawb sydd wedi croesi'r llinell derfyn. Ond i Lowri, mae wedi bod yn brofiad rhwystredig a diflas. Dwi'n rili stryglo i gadw'r bwyd lawr, a wedyn o glyniad, sa'n cael egri mewn i'r corff, mae'n coesau'n dioddau. A dwi newydd gymryd rhyw 2 awr i wneud llai na hanner marathon. A fi'n gweld eitha rwystredig, so hyd yn hyn, fi'n gwneud rhaid i ni gerdded i gyd, ond erbyn hyn fi'n gweld i'n rili anodd. Fi'n teimlo fel move in the sal now. But thank you. That's all right. I've tried some, I feel like crying. You've done so well. I haven't. No, you've done awesome. Look, we're watching you coming up that hill. It's Saundersfoot. It was amazing. You did well. Do you want to get you some water? Yes, please. Thank you. Wel, ni ddim yn gallu llwyddo drwy'r amser ac yn yn credu weithiau i ni'n ofni methiant gormod a thank you very much. Fi'n credu ni'n gytre. Mae'r frwydr feddyliol yn parhau i Lowri. A'r un ydy'r frwydr wedi bod i bawb sydd wedi dod i ddimbych y pysgod. Y nod ydy croesi'r llinell derfyn ar ddiwedd y carped coch a chlywed y geiriau. You are an Ironman. Ac wrth i dywyllu, dyna'n union y maser y Thomas wedi gyflawni. Dwi just yn gwerthfawrogi cefnogaeth dwi wedi cael wrth bawb. Fan hyn heddi, ond gyda'r teulu, mae'n wedi bod yn anhygoel. A hefyd, ti'n meddwl, fel dwi wedi gweud, i Stella, Tîm Bel, mae wedi bod yn, amazing. Just siarad y pobl, ti'n meddwl, mas ar y cwrs yn o gofyn o pwy yw Bel a pethau fel hyn, a ymwybyddiaeth a pethau fel am stori hi. Ond, sa'i erioed i wneud unrhyw beth fel hyn o blaen. A sa'i'n mynd i wneud eto, chwaith. Ond tydi Lowri ddim wedi rhoi'r ffidil yn y to eto. A mae gŵr Siôn wrth law i gynnig cefnogaeth. Mae real brwydr yn ymlaen yn cael fi ar un y bryd. Sy'n mi gwneud i brofi neb tre. Rysol yn gweud, sef yn mynd i boeni am yr amser, just boeni am. Ond fi jyst yn teimlo fel bod fi'n mynd i bod yn sick trwy'r amser. Right. Sy'n byd yn bod yn tynnu mas, oes e? Ti ddim yn tynnu'n iawn. Sy'n mi gyda ti brofi ni, oes e? Ac i Geri Angharad Evans ar weitha'r holl boen, mae'r gwaith caled wedi talu ar ei ganfed. Crikey, hwnna'n anodd. Ond waw, dwi'n falch bod o drosodd. O'n i eisiau gwneud o mewn 15, a dwi'n meddwl get i 15 awr a 15 munud. So dwi'n really chuffed. A mae'n just yn hollol rhyfeddol beth ti'n gallu gwneud pan ti'n just rhaid y ben i lawr a gweithio. Ac mae'n garreg filltir gonodedig i Jane Arnold yn cwblhau'r Ironman am y 10fed tro, ond dyma yr un mwyaf heriol. I ended up in a T2 for over 30 minutes with borderline hypothermia, so it was touch and go whether I'd go out, but I was determined more than ever to get on that run. So tough day today, but the support again kept me going. Fantastic, absolutely awesome race. Don't ask me if I'll enter next year yet. Too soon to tell you that.
Let's go and march up the hill, come on. Let's go march, come on. Siomedig dros di hi, achos dwi'n gwybod dwi byth ddim yn llwyddo'r ddim byd mae'n neud, so dwi'n gwybod ble mae hi yn feddyliol wedi mynd i'r rwle eitha dwfn a tywyll, so i be bynnag mae'n penderfynu i wneud, byddwn ni'n prawd o ni, so os gyda ni ddim byd i poeni amdano, a os gyda hi ddim byd i poeni amdano. Nes i weld am y tro cyntaf wedi argraffu ochr yn ochr â'n enw i DNF, did not finish. O'n i'n gwybod bod jyst dim byd â fi ar ôl, a oedd y gymhelliad wedi mynd. Allen ni roi rhestr o resymau pam nes i ddim llwyddo. Oedd dim byd yn y tanc, a wy'n credu unwaith i'r corff roi'r gorau iddi, nath y meddwl yn y pen draw ddweud, wel, digon yw digon, Lowri. A ddim yn newid i'r lle gallu gweld hwn. A o'n nhw jyst yn dweud, ti'n iawn, Lowri, ti'n iawn, cadw fynd. A mae'n neud i fi deimlo'n rhan o gang arbennig iawn. Oedd e wedi wneud i fi deimlo'n eitha diamhyngar. Mae'n neud i chi werthfawrogi cyfeillgarwch lot fwy. Dwi wedi rasio digon yn y mywyd i, lle o'n i'n gwybod bod e ddim yn mynd i wella, a nes i jyst wneud y penderfyniad yn eitha cloi yn y diwedd. Dwi ddim yn mynd i fod yn gas i fy hun, dwi ddim yn mynd i farnu fy hun, a na i ddefnyddio'r blip bach yma fel gwers holl bwysig. Byddai'n cofio pa mor bwerus mae'r teimlad o fethiant a defnyddio fe ar gyfer y sialens nesaf.